NEC Yearbook 2025 phongmihaira. Manipur projects wui vang lupā 6.19 crores kada mihaira. Ukhrul Tadubi National Highway 128A wui ot kasāli maungkatā ningyāng makhung leihaira. Manipur University eina Research and Information System for Developing Countries khangashik MOU leihaira. Leikhang ator, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Ningshen ina pāmidalei. Paobing maisaina nganāngarumsa. NEC Yearbook 2025 phongmihaira. Manipur projects wui vang lupā 6.19 crores kada mihaira. Ministry of Development of North Eastern Regions, MDoNER na North Eastern Council NEC Secretariat Shillong wui mangā eina NEC Yearbook 2025 release sāhaira. Yearbook release kasā china ngasoda ajakum kharam kachāng NEC na Manipur wui projects wui vang lupā 6.19 crores kada sanction sāhaira chi. NEC Yearbook 2025 second edition chili North East apamwui socio-economic hakkasang, reikasang maramli makup makailāk kahai overview miya. Khamataiya data initiatives kala policy measures khuikahaibing mayar yangda policy makers, researchers, academicians, analysts bingwui vang kankhana resources ngarān sāra. Yearbook phongkhami chi matailāk eina North East li hakkasang, reikasang khavai kasāli phap katā kala theisangkhamei mathāmei leikhavaina. Publications chi yaruina necouncil.government.in li yangkhuipaira. NEC report athishurda Manipur li total disbursement lupā 6 crores 19 lakhs 49,507 mishokhaira. Sanction amount chili Kangpokpi District li khalei Indira Gandhi National Tribal University Regional Campus Manipur, IGNTU RCM wui Multi Facility Center semkhavai 82.34 lakhs zanga. Sustainable Livelihood Development wui vang Integrated Farming System Model implement sākhavai 37.50 lakhs zang. Tousem Subdivisions Tamenglong District wui Zeme areas li khalei backwards communities bingwui vang haksang reisang khavai lupā 62.61 lakhs zang. Kala Noney District Lurang Nungnangli mini stadium semkhavai 2 crores zang. Ukhrul to Tadubi via Taloi National Highway 128A kasem mangā vāhaira. Kha National Chānreili kazi Tangkhul ram khanina ot kasā chili ningyāng makhung phongshokhaira. Maram hi Ukhrul District Working Journalist Association na theikakhui athishurda ngalei khamin, ngalunggui katā, rock slide kathā panglāk eina kashok theikhuihaira. UJWA-na theikakhui, Halangwui eina Talui kala Taluiwui eina Ngari vāshungda ngalei khamin tarākha shokdalei. Highway cutting kasāli bench cutting apam kachungali masāhaimana. Taluiwui apam kaikhaliva salami 50 meters khalāng apamlila bench cutting akhala masāla leiya chi. Ithumna theipai, salami kachui chili meters 10wui thili bench cutting avava leiki kachina. Kha salami meters 30 kalala bench cut akhamang kasā leihaowa, bench cutting akhamang nala ngalei khamin tarākha khamkhuida bench cutting sāran mathālāk eina sāakha ngalei khamin hi 90% khampaida khalei thāda theikhuiya. Highway kazi Taluili ot kasā chili ningyāng makhung phongshokda Naobom Rungsungna concern authorities bingli ngakaoda kahāng. Naobom Rungsung, Taluiwui einana, aja National Highway wui 12 development sāda khalei hili chur kachāng rāhaoda ngalei hi minda mamanda shongfa chaksinhaira, kala cutting sāda khaleiwui alungli bench akhala maleila, bench cutting hi khani kathum leikhangai chila maleimila, hithāda develop sāda khalei hiya, aramar chur kachāng zingkum malapai, khanao khanao zingkum malapai, minda sārāhaora, chieina hi singda khaleiya, yaruiwui vang machukmiranbing china kashap eina tangda hi development hi Taluiwui eina bench maleilākla leida khalei hi leimikharan chi leimikhavai Taluiwui eina hi approach kasāna. Ningshire. Home Vokngayarli shongfa semkupda blacktop la heisang haira kha zingkum akha makārang kaji blacktop chi shokphok haira da Homi Vok Ngayarwui Development Committee Chairman Daniel Kashung eina Joint Secretary Haoringam Zingkhaina khamatuili kahāng. Iwui aming Daniel Kashung hoi, i Homi Vok Ngayarwui eina, arui aja tailāk eina NH 102 kasā hili shongfa landslide la rākha daire. Chi ithumva chiwui rule la matheimada athumlila makashirpai. Eina ara ithum ot sākupaira da theimamān haira chieina shongfala ngaronglapai jiakha makhai pet eina katam serai lei, chithāla sungmi sāngaiye. Kala iram Vok Ngayar, Homi Vok Ngayarli blacktop la sāhaira, kathāla katonga ngakok serhaira. Chila sāmini kam sāmini kala chila phap matamlei, athumwui rules matheimada hāngshilāka. Eina aja hithāda ishi Tangkhulwui kathānabingna hikathā hila yangsangmi khavai. Mathāda shongfa hi akhashida khumili mathālāk eina sāmi sangngai kaji hi Vok Ngayarwui ningkachāngnei kala pongaiye. Ithumva athumwui rules matheimada hāngshilāk eina leidalei chieina katheibingna hi mathālāk eina hāngmilaga ishi Tangkhul ngaleiwui shongfa hila mathālāk eina sākhuingaiye kaji hi pongaidalei. Okay, iwui amingna Haoringam Zingkhai hoi, i hi Vok Ngayarwui eina committee, develop committee wui joint secretary nei. Arui nathumna theileira, wui khanuk hili landslide tāda khalei hi, arui hi monsoon season la maningrangai. Kha arui thāda ya tākha, ya arui tāda khalei hi athumna cutting hi mathāda masāthuda landslide hi khuipai kasāna. Chieina arui National Highway 102, Ukhrul to Tatpui road hi himangla landslide hi tarā leidalei chieina athumli singda khalei company bing chili longnaonala yangsangmipaibingla kathak lungli yangsangmi chi hi pongaidalei. Homi Vok Ngayarli hamhaida khalei blacktop chi apāng eina chikaolala kotshokpaida khaleina. Highway kasembing chili hiwui maramli hāngda hāngpen haira kha ngalei minsang haida khaleila blacktop makhamakang maramli hānglala mayangsangmana da hānga. Ngari makānda khalei Tungjoy kaho apamlila ngalung tarorda shongfa mazatpaila pamda leiya chi. Highway li min kasang lungkui chi khuishok haosa machila bypass shongfa kateonao chuikhuimida ringshilāk eina zatda lei da hānga. National Highway ngaseng senglala Nagaland eina Manipur wui highway matailāk eina Ukhrul to Tadubi Highway semkup haida khalei chili Nagaland wuili mangatampaimana da Ukhrul Dimapur Taxi Service kazat akhana hānga. Development kharā saikorali Ukhrul shongfa khiwui vang eina atam hiyākha zanghao khala da yaruibingna khamachuk leirā haira. Ukhrulwui lifeline akha khangasā highway wui ot kasā mangā hithāda leiakha kateili kathāra khala da khangahān sāngarok haira. Ukhrul apamli reikasang khuirāsa chiakha transportations khamathā darkar sāshunna. Hili concerned authorities bingna yangsangmida mashung khami darkar sālāk haira. Manipur University eina Research and Information System for Developing Countries, RIS, New Delhi na khangashik Memorandum of Understanding, MOU leihaira. Khangashik hi matailāk eina academic kala policy research collaborations thukmei malingmei khavai kasāna. Mayā khangarok chi achahon tarik 3 thang RIS na makhok khami International Conference of Triangular Cooperations and South Cooperations kazipli shoi sāya. Hi eina ara Manipur University la RIS na kathān University Connect Hub li zanghaira. Chili select group Indian universities 21 zangda khaleina. Chiwui azingli collaborative research li katom ngarok, informations ngaching ngarok kala ningkasang ngarai kachā luiramli academic publications ngarumda shokkhavai apong khuikharāna. Tara kaphongna ot kasā banda leikasā Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, JNIMS wui healthcare kala academic ot akhama tarik 16 wui eina haophok luihaora. Institute chiwui press chānpao athishurda JNIMS Hospital wui healthcare service emergency operation zangda akhama eina haophok luihaora. Kachāng hiwui tarik 2 wui eina tara kaphongna sāzada arishang chi shunghai kasāna. Emergency service makhaning routine surgeries, routine OT la kashap eina tangda thakta haophok khavai sāra da hānga. MBBS, BDS, PG regular academic classes la akhama haophokra ji. Kasak atamli katom khamiwui vang institute china staff, katamnaobing kala stakeholders saikorali ningkashi phongshoka. Manipur mibingli quality healthcare kala medical educations mikhavai sāchingra kaji institute china hāngsanga. 2025 academic sessions wui nursing kala paramedical course ngatateidawui vang porikha aja sākida lei. IT pao athishurda Directorate of Health Service, Government of Manipur na chishat khami Common Entrance Examination, CEE wui written examinations aja mathang sāra. Porikha chi Imphal, Churachandpur kala Guwahati li haimi. Official notification athishurda BSc Nursing kala paramedical courses wui entrance test na ngathor pung 10, ANM, GNM kala MSc Nursing course wuina ngashun pung 2li sāra. DM College of Arts, Tampha Sana Girls Higher Secondary School kala Churachandpur Medical College zangda examination centers chishat haimi. Zingkum 21 Sanasam Jackson Singh kathili ngasunda kasem Joint Action Committee, JAC na michang makasā makum kailāk kahai investigations demand sāhaira. Jackson wui kathili makhamashung shokkahai ningkhamong leiya da JAC china protest sāchithei kala yarui kazip pamhaira. Tarik 11 thang Jackson wui kathi ngun Itinpam Rehabilitation Centers li ngakhak kathi thāda leikasāna chi. Center chi Naran Khonchil Makha Leikaili shoda masāngaranga da hānga. Inquiry sākhavai kala accountability leingasakda chikathā otshot marāshok ngasakluikhavai JAC na sorkarli pohaira. Ajakumwui World Blood Donor Day ashee milu, kachihān milu, ithum khokha sāda mirin kanna da RIMS Imphal li awareness cum blood donation camp makhokmihaira. Angrana ngei chi Department of Transfusions Medicines, RIMS Imphal li khuikāya. Awareness cum blood donation camp chi Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch, People's Resource Development Association Bishnupur, Jayatap Foundations, Green Brigade Foundations Manipur Thoubal, National Health Missions, Manipur AIDS Control Society kala Department of Transfusions Medicines, RIMS Imphal na rungmida ngarān khamina. Camp chili ashee donate sākhavai mi 15 mingchan kasā chiwui ngachaili khani medical maramwui vang eina mamipai thuda 13na ashee mi. Sharuk kakhuibingli certificates, donor badges kala mirin kakanli kazangwui vang ningkashi pangran mi. Manipur Police kala Security Force na arms kala ammunitions tarākha phākhuihaira. Khutlai leida lei kaji pao samphangda Security Force team china tarik 13 ngayā eina 14 wui alungli Tampak Districts apam ngatateidawui eina khutlai phākhuihaira. Manipur Police, CAPFs, Army, Assam Rifles wui team china Tampak Districts wui apam phangāli search operations vāda gun, rifles apā 328 samphanga. Khutlaibing chi SLR rifles, INSAS rifles, rifles, carbine guns, MP5 gun, LMG rifles, AK series, Amok rifles, mortar pistols, barrels, AR-15, flare gun hibing hi zanga. Chili ngasoda magazines la round thing chiko lāngda samphanga. Intelligence based operations bing hina Manipur Police kala Security Force wui major achievement chitheiya, normalcy khuirākhavai, public order haikhavai, yaruiwui mirin kala property ngākkhavai hotkhanā chitheiya da Director General of Police, Manipur Police Headquarters wui eina chānpao mishoka. Manipur Police na chingri kahai secured kasā Manipur wui vang ningtongda sāda lei kaji hāngsanga. Yaruina police kala security force li cooperate sāda ningkhamong ot kathei tharan report sākhavai kala illegal weapons maramli kathei tharan nganaimeithui kaji police stations maningakha Central Control Room li chānpao mikhavai poya. Ukhrul District Badminton Association na badminton coaching camps makhokmikida lei. Coaching camps chi aja kachāng hiwui tarik 17 na haophokta tarik 28 eina tangda rungmira. Hiwui mingchan kasāli lupā 200 zangra. Badminton coaching camps chi Bakshi Indoor Stadium li rungmira. Coaching chili class 1 to 12 wui katamnaobing zangpaira. Mingchan sākhavai 9774464755 kala 7291067989 li ngathingvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. NEC Yearbook 2025 phongmihaira. Manipur projects wui vang lupā 6.19 crores kada mihaira. Ukhrul Tadubi National Highway 128A wui ot kasāli maungkatā ningyāng makhung leihaira. Manipur University eina Research and Information System for Developing Countries khangashik MOU leihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zibing shong sāseranu.